Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ ehˉ 9 te leh 11 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 9 te leh 11. Awˬ g'euˆ awˬ tehˬ ma lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve htawˇ, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ awˬ hk'aw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh paw la ve Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ le, haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. A shaꞈ 76 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ ve a pi ma le, Margaret meh ve a pi ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ le ponˬ laˬ ve teˇ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ suh-oˬ pa taw, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ g'a chehˇ taˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ nehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma geh awˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, yaˇ miˇ Jessica. Yawˇ kaꞈ awˬ hpawˇ heuˆ k'ai leh yawˇ yehˬ k'a yawˇ taˍ k'ai-o ve pa taw, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ-a htaˇ a pi teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve. Oˇ ve teˇ nyi yawˇ ve phone ehˉ-aˬ teˇ hkui teˇ hkui nyi chehˇ ve ceˇ yawˇ. Mvuhˇ shawˉ htaˇ taˍ leh teˇ hkui teˇ hkui nyi ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loꞈ la mawˬ, tawˇ kaꞈ maˇ yaw loꞈ la, message kaꞈ maˇ loꞈ la. Mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ gaˬ leh awˬ hk'aw leh message ehˉ teˇ maˬ loꞈ la ve k'oˆ ve, oˇ ve aꞈ g'a g'aw leh k'oˆ ve, yawˇ se gaˇ lawꞈ lawꞈ k'ai ve k'oˆ ve, paiˍ ngawˬ ngawˬ k'ai ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le message ehˉ teˇ maˬ laˬ ve chi, yawˇ ve yaˇ miˇ ve message aꞈ yawˇ law-a ve, loꞈ la ve message chi aˬ htoꞈ ma le ngaˬ e-oˬ le. Christmas awˬ nyi gaˬ la-oˬ ve pa taw, aˬ choˬ bawehˇ shaˉ jeˬ nyi hk'aˬ naˆ g'uiˬ laˬ lo yaˇ dehꞈ le. Te aˬ ve hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ ca gaˇ k'o teˇ hkui laˬ g'a hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ aˬ shiˍ piˍ htaˇ laꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ. Yawˇ law-a ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ k'o, yawˇ ve awˬ hpawˇ Frank leh Margaret yawˇ nehˬ chi Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, yawˇ lehˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ e chi. Awˬ lawn k'o, Christmas laꞈ shawˍ te tuˬ awˬ pon, yaˇ ehˉ yawˇ ve yaˇ laꞈ shawˍ te piˇ tuˬ ve, hkuiˉ dawˇ awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ keu tuˬ ve, caˇ ve dawˬ ve aꞈ te tuˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yehˬ awˬ kiˉ shawˍ ve aꞈ taˍ leh yawˇ ve hkui sheh yawˇ ve laꞈ meuˇ deˇ deˇ yoˬ. Yawˇ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ deˇ deˇ. Chi hk'e tiˉ te laˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ yaˇ miˇ aꞈ yawˇ hk'aw yehˬ k'a taˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ ve yaˇ miˇ chi yawˇ geh aꞈ yawˇ aꞈ ngaˬ e-oˬ teˇ naꞈ haˉ laˬ leh, yehˬ awˬ hkiˉ shawˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te tuˬ ve chi ve chi oˇ ve te tuˬ teˇ hpaˍ haˉ laˬ leh haˉ ga leh haˉ ga te laˆ k'oˆ ve message aꞈ yawˇ law-a ve. Yaꞈ hk'aˇ loꞈ la ve message chi aˬ htoꞈ ma ve le. Nawˬ taˇ k'o, nawˬ aˬ choˬ pawehˇ shaˉ caˇ gaˇ k'o, hkaoˍmonˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ gaˇ k'o ca caˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ taˇ htaˇ aˬ shiˍ piˍ htaˇ laˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma k'ai le k'oˆ k'o, oˇ ngaˬ maˇ loˍ law k'oˆ ve, nyi ma hk'aw laˬ haˉ hpehꞈ la ve naˉ. Teˇ hk'awꞈ le le k'o, yawˇ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ ve naˉ yehˬ k'a chi awˬ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ teˇ pawˆ gaˬ leh yawˇ aꞈ maˇ loˍ law hk'e kaꞈ yaˇ miˇ geh hpehꞈ dawˇ leh ca ceh ve k'ai ve ceˇ, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ gaˬ leh k'ai ve. Yawˇ hk'aˇ yawˇ pyawˬ chehˇ ve, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'o yawˇ awˬ chawˇ a pyawˬ chehˇ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ chawˇ peuˬ awˬ haiˬ k'o awˬ haiˬ le, yawˇ ve tablet teˇ hpaˍ te leh phone te liꞈ guiˇ leh pyawˬ chehˇ ve. Yawˇ gaˬ la ve te, oˇ ngaˬ e gaˬ la law k'oˆ ve, haˉ law haˉ caˇ laˇ, maˇ caˇ peuˬ sheˍ, choˬ kaˬ lo cawˬ sheˍ k'oˆ ve. Caˇ ceˇ dawˬ ceˇ yuˬ naˉ hteꞈ k'o le, caˇ maˇ peuˬ sheˍ k'oˆ ve chaw maˇ caˇ hpehˇ sheˍ, caˇ chehˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ pon tiˉ taˆ teh laˇ ve caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hui caˇ maˇ peuˬ a ve caˇ ceˇ dawˬ ceˇ teˇ hpaˍ ceh gawˬ cu gawˬ pehˆ g'a g'awˆ caˇ leh k'awꞈ la ve. Yawˇ ve nyi ma hk'aw, chi hk'awꞈ ve Christmas chi ngaˬ maˇ loˍ ve, ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ laˇ-oˬ ve kaꞈ cawˬ law tehꞈ k'oˆ leh, a pi ma chi nyi ma hk'aw g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn aꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve aꞈ bvuhꞈ a laˇ ve g'a g'aw ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ-oˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ laˇ-oˬ ve, ngaˬ hui a yiˇ maˇ teh laˇ ve g'a hkanˍ k'o hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ. To paˉ te k'o ngaˬ awˬ to hk'e k'o chi kaˬ lo saˍ laꞈ te laˬ ve 31 hk'awꞈ 32 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve k'oˆ loˬ. Mawˇ la ve teˇ nyi gaˬ leh, kanˉ te maˇ g'a ve teˇ nyi gaˬ leh, awˬ g'a jehˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, shu maˇ nyi mawˬ laˇ-oˬ ve, shu maˇ kuˬ laˇ-oˬ ve, shu maˇ yeunˇ laˇ-oˬ ve, le, teˇ hk'awꞈ le le laꞈ shawˍ te laˇ g'a, laꞈ shawˍ maˇ te piˇ-oˬ ve, k'ai ve a ca k'ai nyi k'o lawˇ pfuhˍ k'o chi laˬ-oˬ ve law. Le, chi hk'e te dawˇ a laˇ ve, chi hk'e te shawˍ a laˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui g'aꞈ hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ. Nyi ma gu a laˇ ve leh nyi ma g'a gu ve, awˬ yanˇ, ngaˬ hui a maˇ loˍ ve awˬ yanˇ peu-eˬ la tuˬ law. Ngaˬ hui maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hui a maˇ loˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve law. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ pon A pi Margaret hk'e le hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ k'ai tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te nyi ma gu tuˬ ve le. Chi ve awˬ ngaˬ hui g'a gu hpanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi ve awˬ lonˉ g'a k'oˆ ve le k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'o k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ, aˬ suhˉ teˇ shiˉ kaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ aꞈ ceh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve chi hk'aw kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo ka naˉ ehˉ 9 te leh 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, leuˉ leh 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve aˬ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ ve kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ maˇ yonˍ leh laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ ve suhˍ ha hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ, prophet Iˉsaˍyaˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, yaˇ miˇ haˉ geh paw la tuˬ ve, Eˇmaˍnuˍlaˆ g'a meh piˇ tuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve awˬ lawn, awˬ leh meuˇ k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 53 awˬ hk'aw lo laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ ta hkanˍ suh tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hk'aˇ lehˬ bvuhꞈ taˍ ve Meˍsiˉyaꞈ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve htaꞈ, Iˉsaˍyaˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ miˇ hkanˍ hui a taˍ leh, prophet teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve, awˬ yaˇ biˇ leh paw la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve, Meˍsiˉyaꞈ laˬ tuˬ ve awˬ dawˇ dawˇ law chehˇ ve, bon yehˬ lonˉ hk'a dehꞈ te ve bon lawˬ chehˇ ve, bon te chehˇ ve, tuˉ tanˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve prophet ve liꞈ hpu teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw leh Meˍsiˉyaꞈ teˇ g'aˇ laˬ tuˬ k'oˆ ve kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ law chehˇ a ve, hk'a dehꞈ yonˍ chehˇ ve teˇ maˇ heˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw kaꞈ Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh bon te chehˇ a ve yoˬ ma. Bon te chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ haꞈ yuˬ piˇ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve, yawˇ lehˬ nawˬ hui dawˇ law taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, g'a k'oˆ maˍ caˍ caˍ gaˬ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 39 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui liꞈ hpu g'aw chehˇ ve, liꞈ hpu oˇ ve ngaˬ awˬ lawn bvuhꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 24 te leh 44 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ leh prophet teˇ hpaˍ k'oˆ taˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ awˬ lawn k'oˆ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi na liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ ve awˬ lawn yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, k'oˆ piˇ caˍ caˍ gaˬ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ nawˬ hui dawˇ law ve Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ, awˬ lawn laiˉ awˬ hk'aˇ laiˉ maˇ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ maˍ piˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ aˉ laˇ leh k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ naˉ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw kaꞈ paw la chehˇ awˬ paw la leh gu a leh haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shaꞈ teꞈ maˇ te k'o maˇ haꞈ yuˬ yuˬ ehˍ te ve hk'e le, maˇ hk'oˆ k'o liˇ luˬ shuˉ a ve naˉ, a yeˇ maˇ teh piˇ a ve, shawˍ baˬ piˇ a ve, a yeˇ maˇ yuˬ yuˬ ehˍ te teh baˬ piˇ ve g'a hkanˍ ve hk'e le hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ awˬ lawn shehˆ maˬ leuˆ yuˬ a ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw htoꞈ ma le k'o, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve kaꞈ awˬ liˇ ceh te chehˇ k'o, chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve le, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw chi teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hui ve nyi ma lehˬ ngaˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ lehˬ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Nyi ma hk'aw tawˇ yuˬ taˍ ve chaw mawˇ awˬ liˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ ceh hpehꞈ ve ce, nawˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve nyi ma hk'aw maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te a ve k'o naˉ, bon yaˇ te a ve leh ngaˬ hui Christmas te chehˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te chehˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te piˇ chehˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma hk'aw maˇ cawˬ haˍ k'o, chaw teˇ hpaˍ chaw chi teˇ g'aˇ awˬ mawꞈ k'aw ceh ve tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve heˆ le. Awˬ lawn k'o, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te k'o, chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve mawꞈ k'aw ngaˬ htaꞈ yawˆ yan ve htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma lehˬ ngaˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, tcuhˉ kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh hpehꞈ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ 23 ka naˉ 27, 28 awˬ hk'aw lo g'a nyi, Hpaˍriˍsehˇ leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ piˇ ve, Nawˬ hui lehˬ chaw tuˍ hpfuhˇ a shuˍ ve k'oˆ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ k'o hk'a leh daꞈ jehˬ te ve, awˬ hk'aw hpawˇ k'o nawˬ hui awˬ kuiˉ awˬ behˬ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Tiˇtuꞈ liꞈ ka naˉ 1 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, mawꞈ k'aw ceh tawˇ hkawˇ ceh cawˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'o maˇ pa ve k'o, chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve kaꞈ, na yuˬ a leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ cawˬ k'o, bon hkawˇ ve chi teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ca taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a ve, bon yaˇ te a ve, Christmas awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Christmas pawehˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ hpaˍ chi teˇ jawˇ meuˍ leh awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te ve k'o, maˇ haꞈ yuˬ a ve hk'e, nyi ma awˬ hk'aw gaˬ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui te ve pawehˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh nyi ma hk'aw gaˬ ve awˬ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw gaˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Nyi ma hk'aw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve, haꞈ yuˬ chehˇ ve nyi ma shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve chi ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui Eˇmaˍnuˍlaˆ k'oˆ ve ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ cuˇ k'o, maˇ kuˬ k'o, maˇ peu k'o, maˇ g'aˇ va k'o, chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chehˇ a ve nawˬ ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te laˇ, maˇ te laˇ g'a mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ, ka naˉ 24 maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ ka naˉ 24, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, Suˇriˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ jaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ ve pa taw, yawˇ hui shonˇ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˆ awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ suhˍ hk'awehꞈ hk'e htaˇ kaꞈ jawˇmawˇ te-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, paw hkuˇ lonˉ Yawˇnaˍdaꞈ le, yawˇ geh lo chehˇ leh yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ na ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, paw hkuˇ lonˉ Yawˇnaˍdaꞈ maˇ chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh awˬ kawˍ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ ca peu-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍsuˇriˆ chaw chi yawˇ hui htaꞈ ca te luˬ la leh yawˇ hui htaꞈ hpeh k'ai ve yoˬ. Suˇriˆ chaw chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh maˇ heˆ. Suˇriˆ chaw maˇ jaˇ leh maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yawˇshaˆ G'uiˬsha baˬ leh G'uiˬsha maˇ cuˇ, G'uiˬsha maˇ g'aˇ va, G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ peu ve pa taw, G'uiˬsha maˇ ga piˇ-oˬ ve, G'uiˬsha chiˇ baˬ piˇ leh shonˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui geh lo ga laˇ tuˬ ve G'uiˬsha chehˇ taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ cuˇ k'o, G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve awˬ lawn a cuˇ leh kaꞈ, hk'a peu-eˬ kehˬ nawˇ nawˇ mehˉ k'ai la ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 16 leh 30 awˬ hk'aw lo g'aw nyi. Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh Liꞈ hpu g'aw leh bon maˍ piˇ ve, tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi biˇ la peuˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ htaꞈ haˉ pui baˬ te leh yawˇ g'a hpaw-e ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'e le. Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Ca pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ uiˍ la kuiˬ hpehꞈ ve, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ ve awˬ heˆ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te maˍ laˇ-oˬ ve yoˬ. Ca taw, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi k'o, Naˍtaˍneˍlaˆ Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo meh daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ tawˆ la jaw laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ la kuiˬ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve anˇ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ taˉ ve aˬ, Yeˍsuˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ co-e htaˇ yaꞈ htoꞈ ma yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve bon yehˬ tiˉ k'o, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve le, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ ve chehˇ kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ uiˍ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ to k'ai leh gaˬ taˇ leh g'a mawˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ teˇ k'o maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, awˬ bon g'aꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 20, 25 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ le, Hkoˇraˍzenˍ venˇ-oˬ, Behˇsehˇdaˆ venˇ-oˬ, nawˬ hui lehˬ g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ ponˬ laˬ htaˇ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ awˬ hk'aw lo teˇ hkui ngaˬ te ve anˇ tuˬ te k'o, yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ hui awˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui bon hkawˇ maˍ ve, chaw naˬ gu na-e piˇ ve anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve Hkoˇraˍzenˍ venˇ, Behˇsehˇdaˆ venˇ k'oˆ chaw Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve le. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw yawˇ bon maˍ ve anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ gaˇ ve, chiˇ baˬ ve k'oˆ ve. Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ ve, Hkoˇraˍzenˍ venˇ, Behˇsehˇdaˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ ve maˇ haꞈ yuˬ. Oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ ma te kaꞈ maˇ yonˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve htaꞈ maˇ yonˍ k'o, aˬ htoꞈ ma k'ai tuˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ 3:18 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiˍ ve awˬ meh htaꞈ maˇ yonˍ maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve, Eˇmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo yawˇ meh a yeˇ paˍ aˬ yaˍ yaˇ awˬ chehˇ laˇ, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve laˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ ngaˬ hui te leh maˇ g'a htehˇ yawˇ htaꞈ ca hto piˇ ve laˇ, maˇ te sheˍ htaˇ yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peu hto piˇ ve laˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peu cuˇ sheˍ htaˇ hehꞈ ngaˬ hui te tuˬ te ve laˇ. Ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ na, G'uiˬsha maˇ k'oˆ piˇ, maˇ yaw piˇ, maˇ ca cuˇ cuˇ tehꞈ ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ hui hpeˆ dawˇ leh te chehˇ k'o, ngaˬ hui geh chehˇ ve Eˇmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ ga laˇ. Maˇ ga laˇ k'o, ngaˬ hui shonˇ k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ htaꞈ cuˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ cuˇ tuˬ loˍ ve nawˬ hk'aˇ nawˬ ceh tiˉ taˇ dawˇ te chehˇ. G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha a htoꞈ piˇ tehꞈ chi ve awˬ hk'aw leh nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ ve shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon ca paw la ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ laˬ ve chaw a htoꞈ ma awˬ pon le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ paw sha chehˇ ve htawˇ, nawˬ hui awˬ pon haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ hkanˍ leh, haˍ ve g'awˇ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ ve pa taw nawˬ hui paw sha la ve yoˬ k'oˆ ve, cawˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh bon maˍ htaˇ k'awꞈ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve k'o, chaw yawˇ ca haˍ g'awˇ la ve, paw sha ve htaꞈ teh aˉ taˉ leh ca haˍ g'awˇ la ve, chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve, chaw yaˇ hpehꞈ leh yawˇ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ paw sha la ve k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na paw sha ve chi ve htaꞈ kaꞈ le, Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw nyi k'o rich le, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ law. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve awˬ lawn k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 8 chi awˬ tanˇ ve luˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Tanˇ k'o, nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e ha leh a k'a te k'o g'a tuˬ ve awˬ lawn 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 8, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ tuˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo yawˇ paw sha jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'a shuˍ ca hpehꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve paw sha jaˇ ve awˬ bon oˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Maˇ haꞈ yuˬ k'o, maˇ haꞈ yuˬ k'o lehˬ maˇ g'a-o ve tiˉ cawˬ ve yehˬ le. Yawˇ ve chaw geh yawˇ laˬ kaꞈ yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ k'oˆ ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca piˇ la ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve paw sha ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw sha ve k'oˆ ve lehˬ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 3:17 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ liꞈ 3:16, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 3:16, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve k'oˆ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh chehˇ a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ, chi ve aꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, G'uiˬsha chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. K'o k'o, yawˇ haˍ g'awˇ ve k'oˆ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ ca paw la ve htaꞈ haˍ g'awˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve, g'a naˬ ve, g'a tuˬ ve, chaw yaˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ k'o yawˇ shiˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to chaw yaˇ ca hpehꞈ la taˉ-oˬ ve pa taw, chaw yaˇ hpehꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ ca piˇ la le k'o, yawˇ G'uiˬsha geh chehˇ a ve G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon paw sha ve htaꞈ yuˬ e laˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ geh ca hpehꞈ la leh chaw yaˇ ca piˇ la ve. Chi pa taw yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ k'o, yawˇ haˍ g'awˇ ve pa taw nawˬ hui paw sha la ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hteˇ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve paw sha ve k'oˆ ve chi, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ la ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw venˇbaˆ g'a ponˬ ve teˇ maˇ heˆ, hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ shawˍ laˇ ve. Ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ paˍ a shu le, G'uiˬsha yoˬ. K'o venˇbaˆ ponˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. K'o k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ ponˬ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ te a kaꞈ, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ maˇ g'a pfuhˇ ve ponˬ ve awˬ bon g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve paw sha ve aˬ, venˇbaˆ g'a ponˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve yoˬ le. Venˇbaˆ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh awˬ shinˉ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve. K'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le, co tiꞈ ha tiꞈ le. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peuˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve k'o, co tiꞈ ha tiꞈ ထာဝရအသက် le, eternal life maˇ suh puiˉ-oˬ ve k'oˆ ve chi a shu ma k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ve teꞈ ve co ha yoˬ. Co ha oˇ ve chi ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ oˇ kaˬ lo paˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon te ve bon ca ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve ngaˬ hui ve nyi ma jawˬ ve chi suh e kaꞈ chi hk'e te pfuhˇ suh tuˬ ve co ha geh teˇ geh oˇ paˇ k'ai tuˬ ve. Chi pa taw leh, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Laˍzaˍruˆ aꞈ, moˬ naˆ awˬ hk'aw chehˇ ve paw sha sha hteˇ lonˉ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Laˍzaˍruˆ aꞈ nehˉ a, shiˍ ve yoˬ ve a, sha hteˇ lonˉ oˇ Laˍzaˍruˆ k'oˆ ve shiˍ ve, chiˇ jaˇ ve aꞈ kaꞈ jawˬ ve, iˉ kaˆ dawˬ a laˇ k'o gawˬ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ shiˍ a ve nyi ma. Oˇ gaˇ ve ngaˬ hui suh mvuhˇmiˬ oˇ paˇ k'ai ve teꞈ ve co ha a shaꞈ k'oˆ chi ngaˬ hui ve nyi ma chi ngaˬ hui ve co ha geh teˇ geh oˇ paˇ k'ai ve, oˇ ve kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ leh nyi ma sha ve k'oˆ ve chi, aˉ g'uiˬ ha gawꞈ gaꞈ k'o nyi a ve hk'e ceh, oˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ to puiˉ hk'a lehꞈ jawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ tuˬ cawˬ taˍ ve. K'o k'o miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve hk'a peu-eˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ yaˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ leh awˬ hkawꞈ leh suhˍ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e yoˬ. G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw, co ha awˬ hk'aw piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ-a kaꞈ ngaˬ hui awˬ nyi ma co ha dawˇ sha g'a ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ dawˇ sha g'a ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ 4:19 hk'aw k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ biˇ lawˬ ve a shaꞈ piˇ laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve tehꞈ Yoˇhanˬ liꞈ 10:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ. Biˇ lawˬ ve k'oˆ ve k'o, awˬ to awˬ pon kaꞈ, nyi ma awˬ pon kaꞈ, co ha awˬ pon kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve, yawˇ paw sha jaˇ ve, ca haˍ g'awˇ la ve pa taw ngaˬ hui haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ paw sha la ve k'oˆ ve chi lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve hk'aw a shaꞈ g'a te ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ lawˬ ve a shaꞈ chi teˇ hpaˍ lehˬ, paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve, chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ca piˇ-a laˇ peuˬ. Maˇ haꞈ yuˬ k'o, maˇ haꞈ yuˬ k'o lehˬ, maˇ g'a ve ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui a shu yaꞈ kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve hk'aw yaˇ law yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ yehˬ le le soˍ laˬ teˇ yehˬ ve teˇ ma teˇ ma piˇ laˇ ve mehˍ, heh a hk'e le piˇ laˇ ve mehˍ k'oˆ, piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o, naˆ hoꞈ te chehˇ ve teˇ cawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e cawˬ laˇ ve, awˬ pa awˬ e chehˇ laˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui teˇ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ tuˬ biˇ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˬ kaꞈ jawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ na kaꞈ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chehˇ laˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, biˇ lawˬ jaˇ ve dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ leuˉ baˬ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ leuˉ-a k'o, yaꞈ sheh a pi Margaret hk'a shuˍ awˬ yanˇ leuˉ-a laˇ ve g'a hkanˍ k'o, awˬ yanˇ teˇ oˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ nyi ma hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ chi taw taw te piˇ-a ve kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, a tiˉ a maˇ maˇ piˇ laˇ ve, maˇ shawˍ laˇ ve, maˇ yeunˇ laˇ ve k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e bon kaꞈ taˇ leuˉ, leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ taˇ leuˉ. G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo yaꞈ la ve chi awˬ, yawˇ ve paw sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ca haˍ g'awˇ la ve k'oˆ ve pa taw, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve tehꞈ tehꞈ k'o, a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi teˇ yanˇ le G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ awˬ co-e htaˇ, Eˇbaˍneˍzaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le k'oˆ k'oˆ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve Eˇbaˍneˍzaˍ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui k'oˆ g'a tuˬ, ngaˬ hui geh lo chehˇ la ve chehˇ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shawˍ piˇ yeunˇ piˇ leh haꞈ yuˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ loˍ laˇ laˇ leh nyi ma k'aw ve nyi ma lehˬ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ piˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha geh cawˬ ve paw sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh awˬ meuˇ meuˇ biˇ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.